Ишетәһегеҙме, супылар сыңлай? Эйе. Беҙ әле Тамыр телеканалының иң йырлы-моңло бәйгеһенең финалына килдек. Супылар йыр телевизион конкурсы бына инде 30-нчы йыл йәш таланттар аса. Февральдә ук башланып киткән бәйгенең финалына ла килеп еттек. Әйткәндәй, финал башланыр алдынан катнашыусылар, хөрмәтле кунактар, жюрилар һәр вакыттагыса кызыл келәм буйлап үтте. Финалга тиклем бары тик 12 яшь катнашучы етте. 12 иң тырыш, иң талантлы, иң һәләтле оста йырсы. Шуға ла конкуренция бик көслө булды. Һин әле генә сыгыш яһаның, кәйфтәрең нисек? Бигрәк тә һәйбәт, әмма әҙерәк тулҡынландым. Былай ныҡ һәйбәт йырлағанмын тип уйлайым. Ә бына финалга нисек әҙерләндең? Финалға бик ныҡлап әҙерләндек. Әсәй менән, өләсәй менән, минем уҡытыусым менән йыр һайланыҡ. Минең йырым «Торналар сыңы» тип атала. Шуның өсөн мин ошондай аҡ матур күлдәк һатып алдым. Супыларҙың финалын быйыл беҙҙең төп алып барыусылар менән бер рәттән бик билдәле шәхестәр ҙә алып барды. Шулай уҡ концертта Тамырҙың тоғро дуҫтары ла сығыш яһаны. Дөйөм алғанда Өфө балалар филармонияһы гөрләп кенә торҙо. Барыһы ла ҡәнәғәт ҡалды. Нуриддин, һиңә байрам оҡшаймы? Әйе, миңә байрам ныҡ оҡшай. Мин мында әсәйем менән, һеңлем менән килдем. Өлсәйем дә килде. Ә инде быйылғы Супылар 2022 бәйгеһенең гран-при ялаусыһы Өфөнән Айлина Каюмова. Ул тамашасыларға «Моңло ҡурай» исемле дәртле генә йырын тәҡдим итте. Мин бәхетле, минең өсөн зур шатлык. Сулпылар конкурсында мин гран-при алдым. Сулпыларҙы юбилей менән ҡотлайым. Рәхмәт, Тамыр! Супыларҙың һәр бер финалисы номинацияға, призлы урындарға лайыҡ булды. Бүләкһеҙ бер кем дә ҡайтманы. Сөнки һәр кеме лә бары бер еңеүсе. Әле ҡурҡа-ҡурҡа, оялып ҡына сығыш яһаған ҡыҙҙар, егеттәр киләсәктә тағы ла ҙур сәхнәләрҙе яулар дип ышанабыҙ. Һәм Супылар 2022 тамам еңеүселәр билдәле. Йәш йырсыларыбыҙға ҙур уңыштар, тағы ла күп еңеүҙәр теләйбеҙ. Һәм дә дуҫтар, һеҙ йырларға яратһағыҙ, икенсе йыл был бәйгенән ситтә ҡалмағыҙ. Фатима Сынбулатова, Шамил Каримов, Тау-Тау хәбәр өсөн.